Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола рузман къо, 13-абилеб март. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Гьезухъ МахӀачхъалаялъулаз гӀинтӀамизе бегьула FM радиоялъул 105,6 карачелалда, Дербенталъулаз 104,9, Хасавюрталъулаз 100,1 FM. ТӀобитӀана Халкъияб Собраниялъул анлъабилеб ахӀиялъул иргадулаб 44-абилеб сессия. Гьелда гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул бетӀер Владимир Васильевги. Сессия нухда бачана Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри ШихсагӀидовас. Гьелда гьоркьоб лъуна гӀицӀго цо суал, ай Россиялъул Федерациялъул Конституциялда хисабасел гьариялъул хӀакъалъулъ бицараб законопроекталда тӀасан. РакӀалде щвезабила, Россиялъул Конституциялда хисабасел гьариялъул законопроекталъул хӀакъалъулъ улкаялъул президент Владимир Путиница тӀоцебе бицен гьабун букӀана 20-абилеб январалда букӀараб Пачалихъияб Думаялъул данделъиялда. Гьеб законопроекталда сверухъ докладгун цеве вахъана Халкъияб Собраниялъул законалъулгун законодательствоялъул пачалихъияб гӀуцӀиялъул ва бакӀалъул нухмалъиялъул комитеталъул председатель ГӀалавуддин Мирзабалаев. Гьелда тӀасан кӀалъаял гьаруна фракциязул нухмалъулез ва депутатаз. ПалхӀасил, Конституциялда хисабасел гьариялъул депутатаз рахъ ккуна. Дагъистаналъул бетӀер Владимир Васильевасул ва хӀалтӀул сапаргун Дагъистаналда вукӀарав Россиялъул Федерациялъул президентасул Северо Кавказалъул федералияб округалда вугев тӀурарал ихтияразул вакил Юрий Чайкал нухмалъиялда гъоркьоб битӀараб данделъиялда кӀвар буссинабуна Дагъистаналъул социалиябгун экономикияб ахӀвал-хӀалалде, гьеб рахъалъ регион цебетӀей мурадгун гьабулеб хӀалтӀуде. Данделъиялда гьединго гӀахьаллъана республикаялъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри ШихсагӀидов, Дагъистаналъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулев Владимир Иванов, министерствобазул, ведомствобазул нухмалъулел ва полпредасул аппараталъул вакилзаби. Данделъиялъул байбихьуда Юрий Чайкаца лъазабуна жив хӀалтӀул сапаргун Ингушетиялде, Кабардино-Балкариялде ва Карачаево-Черкесиялде щванилан. Аслияб масъала буго регионазда ругел гӀунгутӀаби тӀатинари, хӀакимзабазулгун ва жамгӀиял гӀуцӀабазул вакилзабазулгун лъай-хъвай гьаби. Дагъистан буго минералаздалъун, къиматал тӀабигӀиял магӀданаздалъун бечедаб, тӀабигӀат берцинаб, гьава-бакъ рекъараб, тарихиял памятникал гӀемераб регион. Гьединлъидал гьаниб цебетӀезабизе ккола туризм. Гьелъ борхизабизе буго республикаялъул социалиябгун экономикияб рахъги. Гьединго хӀажат буго гьаниб гӀадамал хӀалтӀудалъун хьезаризе. Гьеб рахъалъин абуни, Россиялъул гӀемерисел регионаздаса Дагъистан нахъа буго. ХӀажат буго харжал цӀикӀкӀинаризе, бесдал хутӀарал, рукӀине бакӀ гьечӀел лъималазе хехго руссине бакӀал кьезе ва цогидабги гьелда релълъарабщинаб гьабизе. Пачалихъалъул президентас цере лъурал масъалаби жиндир заманалда гӀумруялде рахъинаризе. Сахлъи цӀуниялъул рахъалъги руго гьанир гӀунгутӀаби. Гьоркьохъеб къагӀидалда хӀисаб гьабуни, 10 000 чиясе хъулухъ гьабулеб буго 34 сахлъи цӀуниялъул специалистас. Гьеб цӀакъ дагь буго, ян абуна Юрий Чайкаца. Бицана данделъиялда росдал магӀишаталъулги. Гьеб рахъалъ лъикӀал хӀасилал ругин абуна полпредас. Владимир Васильевас республикаялде вачӀаралъухъ ва цебеккун Россиялъул Федерациялъул генералияв прокурорлъун вугеб заманалдаги гьабулеб букӀараб кумекалъухъ Юрий Чайкае баркала загьир гьабуна. Дица Дагъистаналъе нухмалъи гьабизе байбихьараб заманалда дуца прокуроразул къокъа битӀун букӀана гьанибе ва гьезул дие кӀудияб кумекги ккана, янги тӀаде жубана гьес. Хадуб кӀудияб бергьенлъиялъ 75 сон тӀубаялде Владимир Васильевасгун Юрий Чайкаца ВатӀанияб рагъул ветераназе кьуна юбилеялъулал медалалги. Дагъистаналъул спорталъул министрасул заместитель, боксалъул рахъалъ Олимпиялъул чемпион ХӀайдарбек ХӀайдарбековасул пикруялда рекъон, Россиялъул Федерациялъул Конституциялда хисабасел гьари битӀараб иш буго. Хасго гьес лъикӀаб къимат кьуна Конституциялда Аллагьасул цӀар рехсезе букӀиналъе. Россиялъул гражданазда Аллагь кӀочараб мех кидаго букӀун батиларо, хӀатта РахӀманасул цӀар рехсезе какал разе гьукъараб заманалдагицин. Аллагьасде бугеб божилъиялъ гурищха нилъ захӀматаб заманалда цояде ракӀарарал, гъункизарурал ва букъараб зар гӀадин тушманасда данде къеркьарал. Гьединлъидал президентасул хӀаракатчилъиялдалъун Конституциялда гьаризе хӀисабалде росарал хисабасел дица рикӀкӀуна жиндир заманалда гьарулел ругеллъун, янги тӀаде жубана ХӀайдарбек ХӀайдарбековас. Гьанибго абун тела, Конституциялда Аллагьасул цӀар бахъизе букӀиналъулги, цогидал хисабасиязулго гӀадин рахъ ккуна Пачалихъияб Думаялъул киналго фракцияз, депутатаз ва Федерациялъул Советалъ. Дагъистаналъул онкологияб централъе исана щвезе буго кӀиго рак унтиялдаса сах гьарулеб тӀагӀел алат. Тохтуразул рагӀабазда рекъон, гьелъул чӀорал щола гьуъруздаги, карандаги, гӀадалъги, унтуца бусен лъурабщинаб бакӀалде. Гьеб тӀагӀел алаталъул кумекалдалъун рес буго, унтарал щибго мухьги босичӀого, медицинаялъул страхованиялъул документалда рекъон сах гьаризе. Гьанжелдаса хадуб унтарал ритӀизе кколаро республика тун къватӀире. Гьезул рес букӀине буго нилъерго онкоцентралда гьанже заманаялъул технологиязда рекъон кумек щвезе, ян лъазабуна республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министр Жамалудин ХӀажиибрагьимовас. Рехсараб тӀагӀел алат босана «Сахлъи цӀуни» миллияб проекталда рекъон. Цебеккун босун букӀана лазералъул чӀорал речӀчӀизарулеб хасаб компьютералъулаб томограф. Гьелъ рес кьола, цохӀо унтараб бакӀалде гурони, инсанасул сахал лугбазе асар гьабичӀого гьев сах гьавизе. Республикалда 2018-абилел, 20-абилел соназул хаслихълъиялъулгун хасалил заманалда росдал магӀишаталъ ккурал ракьазда гьава-бакъалъул рукӀана гӀункӀкӀал цӀикӀкӀине санагӀатал шартӀал. Россельхозцентр пачалихъияб федералияб управлениялъ бихьизабулеб буго, халат бахъун хинаб гьава-бакъ букӀиналъ рес кьунин гӀункӀкӀал гӀемерлъизеян. Бищунго цӀикӀкӀун гьез зарал гьабуна парниказдагун теплицабазда рекьарал культурабазе. Гьезда данде хӀалтӀи гьабизе ккола хехаб къагӀидаялда. Гурони, авлахъалъул хъачагъаз тӀощалиде битӀахъигояб гьужум гьабизе бегьула, ян абулеб буго гьеб лъазабиялда. Метер Ленинград областалъул Волосовский районалда тӀобитӀизе буго Дагъистаналъул культураялъул къо. Гьеб байрамалъул хӀаракатчилъи тӀаде босана Санкт-Петербургалда бугеб Дагъистаналъул вакиллъиялъ, Волосовский районалъул администрациялъ ва 47-абилеб регионалъул гьудуллъиялъул рукъалъ. Программаялда буго Дагъистаналъул халкъияв художник Арсен Кардашевасул нухмалъиялда гъоркь рагьараб «Хъат» абураб выставка рагьи, «Нилъ бергьана киналго цадахъ рукӀиналъ» абураб школлъималазегун студентазе бахӀарчилъиялъул дарс тӀобитӀи, «Гьудуллъи», «Кавказалъул бакънал», «Лада», «Соляночка», «Культураялъул диалог» абурал коллективазул концерт, гьединго бихьизабизе буго кубачиязул, ансадерил, балхъарисезул ва цогидалги Дагъистаналъул устарзабазул кверзул махщалил тӀагӀелалги. 2021-абилеб соналъ маххул нухдасан Дагъистаналъул бухьен букӀине буго Крымалъулгун. ХӀисабалде босун буго, Крымалъул кьодасан унеб маххул нухдасан Дагъистаналдеги гӀаркьел рагьизе. Крымалъул маххул нух предприятиялъул директор Алексей Гладилиница бицана, гьединалго маххул нухал Россиялъул жеги ункъо шагьаралдеги рагьизе ракӀалда ругилан. Исанари идал федералияб компаниялъ хӀисабалде босун буго Грозныялде, Архангельскалде, Псковалде, Новгородалде ва Петрозаводскалде маххул нухал рагьизе. Табасаран районалде шайихзабазул хабалазде зияраталъ рачӀун рукӀана Кабардино-Балкариялдаса, Чачаналдаса, Ингушетиялдаса ва гьединго Азербайджаналдаса кинавниги 1500 гӀанчи. Делегация щвана Халаг росулъ бугеб шайих Наврузбег эфендил, Гурик росулъ бугеб Зияуддин Юсуф-хӀажил ва гьебго росулъ вукъарав шайих устар Сиражуддин афандил хабалазде. Зияраталъул заманалда бицана кинал диниял церехъаби гьел рукӀаралали ва кинаб гӀумру гьез гьабурабали. Киналго гьалбадерица аминги бачун, тӀолабго МухӀаммадил умматалъего лъикӀаб дугӀа-алхӀамги гьабуна гьениб. Дагъистаналъул пачалихъияб техникияб университеталда тӀобитӀана инглис мацӀ-малъиялъул цӀиял къагӀидабазул бицараб данделъи. Лъаялъул даража борхизабиялъул мурадалда дарсал рачине ахӀун йикӀана Москваялъул пачалихъияб педагогияб университеталдаса махщел чӀужу Анастасия Фетисова. Гьелъул рагӀабазда рекъон, жакъа къоялъ техника цебетӀун унеб бугеб мехалда, захӀмат буго цӀалдохъабазул цӀалиялдехун бугеб жавабчилъи цӀикӀкӀинабизе. Гьединал цӀиял программабазин абуни рес кьола гьезул дагьабгӀаги цӀалудехун ракӀбазабизе. Казбек районалъул Дубки посёлокалда пуланав чиясул рокъоб кьвагьи бахъана. Радал 10 тӀубараб мехалда ЩутӀалаяб минаялъул тӀоцебесеб тӀагӀуялда ккана гьеб лъугьа-бахъин. Гьелъие гӀиллалъун букӀине бегьула газалъул турбаялдаса ялъуни печалдаса дагьтаккун къватӀибе бачӀун, гьелъ цӀураб бого-рокъоб пирхараб цӀа. Гьумер кверал рухӀун сакъат ккарав вегизавуна Казбек районалъул больницаялда. Лъугьа-бахъиналда сверухъ унеб буго цӀех-рех, лъазабулеб буго кьвагьи бахъиналъе гӀилла. Гьал къоязда ЦӀияб Хуштада росулъ бан лъугӀана лъикӀаб квешалъеги хвел гӀелалъеги данде руссине кӀитӀалаяб мина. Гьеб бана Сайпудин Исмагьиловасул хӀаракаталдалъунги, росдал жамагӀаталъул кумекалдалъунги. ТӀоцебесеб тӀалаялда буго 200 чи гӀодов чӀолеб бакӀ, буго рукъ. АскӀорго ран руго библиотекаги спортивияб залги. Гьеб мина рагьулеб данделъиялда гӀахьаллъана росдалго жамагӀат, рачӀун рукӀана гӀемерал гьалбал. Данделъиялда кӀалъазе рахъараз баркала загьир гьабуна росдал жамагӀаталъе, гӀолохъабазе ва гьездаго цадахъ гьенибе гьезие квен-тӀехалъе кумек гьабурал руччабазе. 2020 абилеб соналъул тӀоцебесеб январалдаса хадуб къуваталде лъугьана Россиялъул Федерациялъул Президент Владимир Путиница гъулбасараб электроннияб захӀматалъул книжкабазул хӀакъалъулъ закон. Гьелда рекъон, 2020 абилеб соналъул 31 абилеб декабралдаса хадуб тӀоцеве хӀалтӀуде лъугьунев чиясул хӀалтӀул баянал хъвазе руго электроннияб къагӀидаялда. Гьаб сагӀаталда нилъеца хӀалтӀизабулеб тайпаялъул книжка гьесие рагьуларо. ХутӀарал хӀалтӀухъабазул ихтияр буго захӀматалъул книжка бугеб хӀалалда хадубккунги хӀалтӀизабизе ялъуни электроннияб къагӀида тӀаса бищизе. Кинаб къагӀида тӀаса бищулебали гӀарзаги хъван, хӀалтӀухъанас нухмалъулесда лъазабизе ккола 31 абилеб декабралде щвелелде. ХӀалтӀухъанас гьединаб гӀарза хъвачӀони, нухмалъулес гьесда хадубго тола кагътилаб книжка. Нухмалъулесда тӀадаб буго захӀматалъул законодательствоялда ккарал гьел хисабасиязул хӀакъалъулъ 30 абилеб июналде щвезегӀан щивав хӀалтӀухъанасда лъазабизе. ЦӀуриб ГӀарчиб нухлул тӀоцебесеб километралда къокъаб заманалда жанир гьарун рагӀалде щвана хъил тӀеялъул хӀалтӀаби. Гьеб ишалъе цебехъанлъи гьабуна районалъул нухазул идараялъул нухмалъулев Исмагьил Мусаевас. АнцӀ-анцӀ соназ районалъул гӀадамазе ва гьалбадерие кӀудияб хӀинкъи букӀана гьеб нухдасан хьвадиялъе. Ахиркъадги тӀубана киназего гӀахьалаб анищ. Жакъа къоялде гьел нухал гӀатӀид гьаруна, тӀун лъугӀана хъил, цӀи гьаруна лъим чвахиялъе рогӀрал ва щулалъиялъул къедал. Районалъул захӀматчагӀаз ракӀ-ракӀалъулаб баркала загьир гьабулеб буго гьеб ишалъе гӀарцул сурсатал риччарал Дагъавтодоралъул нухмалъулезе, ремонтал гьаризе бажари бихьизабураб районалъул нухазул идараялъул нухмалъулезе. Къарал гӀурудаса бан рагӀалде щолеб буго ЦӀияб кьо. Гьеб ккола ЧӀарада росдада аскӀосан унеб ЦӀуриб – Гьочоб – Шагьра нухалда гъорлъе. Гьединго дагьаб цебе ЧӀарада росулъ гьарун рагӀалде щвана цӀияб лъим бачиналъул хӀалтӀабиги. ЗахӀматал тӀабигӀиял ва хасалил шартӀазе балагьичӀого, росдал администрациялъ лъикӀаб жигарчилъи гьабуна гьел хӀалтӀаби рагӀалде рахъинаризе. Гьеб баракатаб хӀалтӀуе гӀарцулаб кумек гьабуна Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул депутат СагӀдуевас. Гьединабго манзилалда Гьочоб росулъги цӀияб лъим бачиналъул хӀалтӀаби рагӀалде щвана. ГӀарцулаб кумек гьезие гьабуна Дагъистаналъул хӀукуматалъ. Районалда хадурккунги гьаризе хӀисабалде росун руго нухал гьариялъул ва лъим бачиналъул хӀалтӀаби. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас. Режиссер ПатӀимат МухӀамадова.